Suwa mallulla maqilla mataratanchikpa wawqillankunpa paykuna chayna chaykamuptinchik Rimariyninchik nisqan programalanchikpa kunan 11 septiembre killapi 11 septiembre killapiña tarikuchkanchik wawqillankunpa paykuna 8 de la noche misticha Bien, wawqillaykuna, pallaykuna, achkallaña willakuykuna kaqmanta ukmanta chayaykamuchkan. Kunantaq riki paro apakunan karqa, bueno, taytanchikpa sutinpi riki rimakuykuylla, chaymanta aschata rimachaykusunchik. Kunan punchawpaq programasqa kachkarqa riki paro, paro, frente defensa, kay imyata defendisun, chay papel ruwasqankuta kutichichunku, reversión nisqanta ruwachunku, nispataq riki nirqa riki kay tayta este rikaw kay tayta Yong Lapa kay presidente frente defensa wawqillaykuna pallaykuna hinaptin riki wawqillaykuna pallaykuna hinaptin este mana apakurqachu qayna punchaw nirqaykichik imaynanpi mana apakunqachu pero wawqillaykuna pallaykuna imapaqsi kay tayta Yong Lapa kay presidente frente defensa kay parota suchuykachirqa maqtachatam redes socialeskunapi rimakuchkanku riki wawqillaykuna pallaykuna kay frente defensapa contranpi paro fracasó mana paro munaqkunañataq chaqa llamkakunanchikta antes mana atinchu paro rurayta nispa. Ay, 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 y muchos comentarios, achka comentariokuna riki kachkan justamente kay kay paro suspendiykusqanwan riki chaypi tukuyta nichkanku ari kay frente defensata chaqa nichkani riki favorpi kaqkuna mana favor kaq incluso políticos fracaso del paro frente defensa Puebla Ayacucho ya no quiere paro yapaqman wiraqocha kay suspendiykurqanki kay paronchik imatam apawaq kara riki hinaspa riki chaypi riki exigina kanman karqa de una vez compromiso riki chay na riki chay documento kutichisqa kananpaq riki wawqillaykuna pallaykuna pero como mana paro kanchu están haciendo leña frente defensa incluso riqsisqa amiguchakunapas yanqa llamkakunaykuta incluso huk publicaykaramu riki parte económica tantos millonesta perdiswan karqa antes ya mana paro kanchu nispa antes ya qué tal runakuna chayna kanku riki mana kay inyata munankuchu riki ima imanasqaraq chiqninku más bien inyata riki wawqillaykuna pallaykuna aunque imayna haykayna kaptinpas riki chayta riki munallaswanchik riki kay inia kay llaqtapaq llamkananta riki muy interes inte importante wawqillaykuna pallaykuna llaqtapaq kay iniapa llamkaynin riki wawqillaykuna pallaykuna parte agricultura riki investigación agrícola pecuaria investigación bio investigación bioingeniería uf achka temakuna kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna y mana chayllachu incluso kaqay kay Huamangapi puro química puro insecticidata mikuchiwachkanchik kay wiraqochakuna y chaykuna investiganapaq necesita laboratorios wawqillaykuna pallaykuna pero kunan riki mana chay paro karqachu mana favorpi ni contrapi paropi kanchikchu sino queqa ñuqanchikqa munanchik más bien kay inia chay kaqay kay rimasaykuna kachkan riki necesitanchik chay investigación científica tecnológica tema agricultura tema ganadería tukuypi riki wawqillaykuna pallaykuna chaypaq llamkananta riki munanchikqa riki kay mercadokunata kichanankupaqchu está bien puede haber también un mercado pero no ese tipo de mercados pues no. mercado de biotecnología, mercado de tecnología agrícola, chaykunapas kanmanmi riki, aw. Sería novedoso pues wawqillaykuna pallaykuna. Aw, chaypi riki muhukunata, muyukunata riki, aw, tarpunapaq rantikunmanku semillas certificadas nisqankunata. Pero kunanqa manayá. Kunanqa riki tukuyta nillachkanku kay mana paro kay tayta Yonglapa o Frente Defensa paro ruwachisqanrayku. Están haciendo papillas, ya están total, total, wawqillaykuna pallaykuna sarutiakuchkanku kay institucionta riki. Y chaynam kachkan wawqillaykuna pallaykuna riki kay asunto del paro riki, suspendiykusqan hawa riki. Aytapi Fredepa, deja de joder, la gente vive de su trabajo. No les interesa, pues el INIA kayna rimaqkuna no les interesa, pues. Simplemente eso, no les interesa el INIA. No les interesa la parte agropecuaria, los campesinos, no les interesa. Como chaynata ninku, hinaspaqa ninku ya, ñuqapa trabajollaymi valen, qampa trabajoykiqa valinchu niq hina ni, aw. Ñuqallaña trabajarusaq, qamqa imayna kaynapas kakuy niqkunami chay, aw, son personalistas, pues. Wawqillaykuna, pallaykuna. Así que amayá chayna kaychikchu wiraquchakuna, ya. Amayá chayna kaychikchu, mana kay institucionninchikkuna munaq. Chayna runakunam justamente privatizar, privatizar, ya no nos interesa administrar, ya puro privado, privado, ya impuestollataña pagachunqa. Con tal que chaymanta nadacha yaykuchamunqa suwachakunanchikpaq nispanku chay corrupcionpi tukuchakuchkanku suwachakuypi, kaw. Chaynam kachkan situación wawqillaykuna pallaykuna. Aquí está otro también. Por ejemplo, contraste, kaynata publicaykan, publicación ya no queremos criticar a Contraste, pero ¿qué dice? A ver. Paro convocado por el Fredepa fracasa en Ayacucho al tener cero convocatoria. Ah, mira, ve que este tipo de comentarios, fracasa al tener 0%, fracaso total al 100% de negocios se encuentran aquí. Y a veces están aprovechando. ¿Ah? Así está, pues, wawqillaykuna, pallaykuna. Y Fredipata maqtachata riki tukuyta nillachkanku rikaw, pero chaqayna punchaw ñuqa adelantamurqaykichik ña suspendikurun por este motivo. ¿No? Y chayna tan claro y claro kaypi willarqaykichik rikaw. Pero wakiqkuna son medios de comunicación, bueno, chayllachu, llapanpata ñawinchaswanchik kaytapi, diario Jornada también tapas. Fredepa critica actividades del Bicentenario, chay chayllata rikaw, único. O chayllata, mana kunan churaykamunku, sino chaynakunata churamunku, ¿no? Aquí hay otro. Frente Defensa, ya, este ya, otro ya, otro ya, este es de Puno ya. Punopipa Frente Defensa, qayachkan paroman riki, wawqillaykuna pallaykuna. Bien, dejamos al Fredepa. Solo chayta nachata comentaykuy munarqani, ña nirqaykichikña kay paroqa ña suspendisqañam nispa wawqillaykuna pallaykuna. Aquí está otro, ¿no? Jaque informativo, dice jaque mate, jaque mate. Frente Defensa del Pueblo Ayacucho, Fredepa, convocado a un paro 24 horas este jueves 11. Y kaytaqa 9 de septiembre era lluqsiykamurqaku. Pero ña kay paroqa suspendisqaña karqa. Bien, entonces dejamos al Fredepa. A ver, aquí hay otro, ¿no? Ya, dejachaykusunchik Fredepata. Más bien huk willakuykunaman yaykusunchik, huk willakuykunaman. Bien, kay sasachakuyta kay pasakurun Limapi wawqillaykuna, panichallaykuna rikaw. Kay llaki pasakurun kay riki micro micro ninku wapiqa rikaw, mana kay micro rimananchikchu, sino carro ya. Transporte urbano nisunchik mejor. Empresa de Transporte Urbano de Lima, empresa Real Star, chay empresaman pertenece, porque Limapiqa chay carrokunaqa riki uf, hayka empresakunamanchus pertenecekunku riki aw. Chullalla empresa a veces iskay kimsa rutayuq A, B, C, D chaynakunaraq. Y chay carrom riki wawqillaykuna pallaykuna accidenteta ruwarullan chaypitaq wañukuykarun. Imataq pasakurun wawqillaykuna pallaykuna? Fallachu karqa, corrispachu mana controlaykuyta atirurqa, imaya pasarurapas, choferchu mana controlayta atirurqa, imaynaya kay carro usturun wawqillaykuna pallaykuna chay carretera patanpi chay fierroman. Carretera patan manachu fierrota churanku. Aw kay kay Vía Los Libertadorta qhawarisunchik, mana llapachanpichu, pero chaypi wakpi kachkan churasqa fierrokuna riki aw. Largo riki, tendisqa riki aw, qiru hinaña riki aw. Chayman usturun wawqillaykuna panichallaykuna manchakuypaq kay empresa. As qhawarisunchik, kaypi qhawarisunchik kaqaya. Hamuchkan, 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 hamuchkan. Wakpi kachkan fierro waqa sayachaykisunchik. Kam wak ustuchqa, ustuch usturun tuku ukuta qhipanta chawpinta pasaron fierro. Chaymanta runa waknaña pawamun wawqillaykuna, paykuna bajanku wakiq carrokunaqa allillamantaña chay zonata pasachkanku ayta carro pawamunku hawanta ukunta kaypiqa kay fierro hapirun iskayta riki, tremendo fierro pues wawqillaykuna pallaykuna. A ver, vamos a un poco escuchar audio. Oh, gente, acaba de pasar ahorita en la Panamericana, Santa Anita, Puente Santa Anita, acaba de pasar ahorita. Puta, el carro se... Mira cómo se metió el fierro. Yaqa cuchillo hinam siqakuykun ustuykurun kay carrota wawqillaykuna pallaykuna kay fierro manam ni respetarunchu cuchillota imaynam tuqpiykunki tantata tanta tantata hina wawqillaykuna pallaykuna tantata hinam imaynam tantata cuchillowan tuqpiykunki o tunatapas tunata ima frutatapas ima frutatapas naranjatapas imatas cuchillowan tuqpiykun pasakuykun cuchilloqa riki wasinman hinaña aw chaynam pasakuykun kay fierro wawqillaykuna pallaykuna y chaypitaq kay iskay runa wañukullasqa riki. Ari kay pasakurun kay Panamericana nisqanpi kay vía evitamiento ATE, o sea, más riqsisqa como Puente Nuevo, Puente, no, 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 Puente Nuevo no es. Este Puente Santa Anita es Puente Santa Anita ninku rikaw. A Puente vía evitamiento ATE nisqan lawpi rika man. Llakiypaq riki kay willakuy chayarimun wawqillaykuna pallaykuna. Algo habrá pasado, algo habrá pasado porque kaypi allinta hamuchkan hamuchkan hinaspa usturun rikaw kay a veces por vamos a pixelear a ver. Wakta derechaykam para parachataqchusmi kachkasqa chaypichusmi lluchkarun atipaykun wawqillaykuna wak wak muyuchaykamun wak patanman hinaspaq kamas fierroman usturun Waqayqamuch ya ves kayta usturunña chay bajanan subinan escalera lawpi hinaspa kayta avanzachkan hinaspa qhipanta chay fierro lluqsirun kayta qhipanpiña warkurayachkan. Bien, más rimari wawqillaykuna pallaykuna más rimari. Chayñataq imam pasakuchkan censistanchikkunawan. Censistakuna riki kunan kangallupi sufrillachkanku. Chaynata kay denunciata chayachikamunku censista y cangallo denunciakamuchkanku abuso de parte del jefe de subsede. Qayna punchawsi 9 de la noche manta hasta la 1, 9 pm hasta la 1 am wichqarun ima tutaqa, pero cenasqañachi chay 9 de la noche taq karaku. Imañacha encerraron desde las 9 pm hasta la 1 sin alimentos hasta con amenazas. Imayna chayqa 9 a 1 es pues corto, pues, ¿no? 9, 10, 11, 12, 1, son 4 horitas. Tutaraq kayqa, tuta, PM nichkanmi. 1 AM, pues, 1 de la madrugada. Creo que ya esta denuncia ya está de más, creo, pero a ver, qatipasunchik. Censistakuna nin riki, seguramente mana cenasqa riki chay nankuta chay censasqankuta riki apaykurqaku reportenkuta riki hasta que terminemos nispa riki tutakama riki wichqarun hasta lliw chay procesanankukama riki, es, creo que es eso lo que ha pasado porque tutamiki mana riki tukuy punchawchu ni tukuy tutachu, sino son 4 horitas, ¿ah? 9 a 10, 11, 12, 1, a ver, 4 horas nada más. Chay quejakuchkanku riki, mana puñuyta saksaykuspa seguramente wakinqa yarqaymanta riki rirqaku cinachakuykuspañam riwachkasi a las 9 de la noche. Ima horataña cinanki chawpi tutata? Ay, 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 grupo de censistas denunciakuchkanku maltrato y hostigamiento por responsable o jefe. Y chaqay qayna punchu wichqarusqa 9 de la noche hasta la 1 de la madrugada en el local ubicado en Municipalidad Provincial de Cangallo, sin ningún tipo de alimentación. Tuta, tutaqa riki chay horaqa riki ña cenaypas riki chirinña. Y chawpi tutatachu cinanki chay cinachaspaña riwaqchikqa riki. Ya ichachun cenanaykama wichqaruwan nispa apuraman rirqankichik, ya se han quedado sin cena, pues muy tarde, pues. Señores censistas, más responsabilidad, ya bueno, karupi kaspachik tardearullankichik, ¿qué habrá pasado? Sin ningún alimento, o sea, querían su alimento de medianoche. Vamos a criticar aquí a los censistas, que a los quejosos más bien. A wawqillaykuna, pallaykuna, porque medio raro pues este queja, ¿no? Mana cenaykuspa riki rirqaku chay reporten apaykuq ya hasta que terminemos ama pipas interrumpuwananchikpaq nispachik wichqawarqaku hinaptinñataq chaytinta quejachakuchkanku riki, son irresponsables los censadores, ¿ah? Kaypi único nichkan riki, alguna, a ver, es más, la denuncia que nos llegó indica que si alguien reclama algo es amenazado con ser suspendido o suspendida por el jefe de la subsede. Chay eso seqa grave riki, chay parte eso grave, chay jefe o subjefe nichkan riki. Manam pipas maypas amenazananchu riki, señores, vamos a cumplir ya. Simplemente se arman los protocolos, chay amenazaykuptinchik piñachakururqaku hinaspa kay denunciata churakamuchkanku riki. Amenazawanku, amam pimanpas menos quejakunkichikchu, manataq suspendasaykichik nispa, bueno. Chaymi esoqa mal ruray riki kay censistapa riki wawqillaykuna pallaykuna, principalmente este subjefe. Chay subjefeqa chay piña piñallañaqa chaypiqa llamkanqaqa. Paychu chay dueño imataq chay ruwananpaq, pues ya está muy mal wawqillaykuna panchallaykuna rikaw. Paykuna nichkani como cualquier trabajador, pues es una oportunidad kay censapakuy rikaw. Chaypi riki llamkapachakullaniku, siempre imapas disposicionkuna kachkan chayta riki cumplinayku, claro, así son, pues cualquier tipo de trabajo, ¿no? Porque censo es pues o, este ima niswantaq temporal, kimsa killachalla. Y mana chayllachu, sino este es un trabajo eventual, mana kay censapakuyqa watan watanchu, killan killanchu o watantinchu rikaw, mana, es eventual. Kunan censo apakurun 2025, haykapiña huk censo apakunqa rikaw, 2027, 28 chay chaypiña o 2030 chay chaykunapiña kaqlla huk censo apakunqa. Y chayqa riki yachasqa wawqillaykuna es un trabajo eventual, pipas maypas eventualmente este ocioso kachkaspaqa llamkapachakurusqa chayllapipas ganachakurusaq ninkum riki, ahí está, pues ese es justamente los resultados. ¿No? Kaypi nichkaniki que no les permite tomar sus 2 días libres o de descanso, obligan a acudir al local para estar en la oficina todo el día sin hacer nada. Eso sí tampoco, pues tampoco. Chay jefeta qhawapayanankupaqchik, jefe Chukchaykimi riki cha wichiykurun ñachqakuwaqchiki jefe, uyaykipim chuspi tiyarun jefe. Tampoco pues wawqillaykuna pallaykuna ¿qué clase de jefes entrarán prácticamente wawqillaykuna panichallaykuna? Achachallawya, achachallawya. Ya chaysi ña fiscaliataña, contraloriataña, policiataña, ya pitapas qayakuychik ya, ojalá auxiliaykusullankichikman, porque a veces este tipo de jefes tampoco, tampoco, pues como dice Kenji Fujimori, bueno, tampoco, tampoco, ninchu, mamallay mama. Ah, bien, madre Mari wawqillaykuna pallaykuna, kay noticias nacionales nisqanman yaykusunchik, chaypi riki rimasunchik tayta Martín Vizcarramanta, rikaw, kayninpa ña Martín Vizcarrapas yaqa killa riki, mana killachu, yaqa 20 punchaw, 21 chayna punchawcha tiyachaykun riki uchku wasipi, purichaykachinku allintaraq, primero este Barbadillo, Barbadillomanta Ancon 2 Lurigancho, chaymanta Barbadillo paseachikunku Vizcarrallataqa rikaw, y payriki denunciakurqa chay partemanta, eso es pues órdenes superiores, ministro o mama Boluarte riki ordenarqa rikaw, chayna ruwanankupaq rikaw, imata piensarqaku riki chaykunawan rurayta tayta Vizcarrallata. Pero kunan mana chaymantachu rimasun, sino mallichaykusun, mallichaykunmi carcelta nichkanchikmiki. Paysi riki kunan risqa mana mallichaykuqchu, según Vizcarra, mana risqa mallichaykuq, sino este pruebaq risqa. Boluarte mandasqa riki ya Vizcarrita, prueba chaykamuya carcelta. Ñuqallaytapas apallawanqakum riki chaypi comodochachu imaynaraq puñuna allin puñunachu imaynaraq, a ver iskaynin carcelta mañacha este mallichaykamuy, aynas willawanki ya tayta Vizcarra. Anconman primero apaykusaykiku chaypi mallichaykamuy, ah no, no Barbadilloman raw. Barbadillo chaypi Castillo wakiqkuna kachkan chiqniwaspam imata ruwallawanqaku, a ver mallichaykamuya Vizcarra. Chaymanta Anconman, Anconpipas ya mallichaykamunki, qunqayta Ancon Anconman apaw ima ruwanqaku hinaptinqa ya. Entonces ña preparasqaña rinaypaq, ¿no? Y Martín Vizcarra justamente chay informeta ña presentakuchkanña. Pero esta parte es algo humorístico, wawqillaykuna, pero no exactamente, pues ñuqañam chaytaqa artimuchkani. Imaynanpi, porque Martín Vizcarra nichkanña ante posible encarcelamiento de Dina Boluarte. Mamay Dina, ña mallichaykamuniña, cómodoy, cómodoymi carcelpiqa qamqa puñukunki, kamaykitapas ñam alistaykachimuniña, nin. Ahí está, pues, está publicado en La República, en La República chay publicasqa kachkan. Vas a estar cómoda, mama Boluarte, ñami mallichaykamuniña, ya qampas chaypim tiyachakuykunki nispa niykunña. Ah, igual Willax, Willax, otro este publica algo más gracioso. Kaypi nichkan rikaw. Ah, que vaya preparando, o sea, mama Boluarte, preparakuchkayña carcelman rinaykipaq. Ah, chaypiqa chiripipas puñurunki, Jalapampapipas puñurunki, ah, vayas preparándote, nispa. Kay Willaxpiqa chay publicaykaramunku Martín Vizcarrapa rimasqanta, rikaw. Ah, porque kaypi riki kay tayta Vizcarrata tapurqaku, rikaw, tapurqaku periodistakuna. Con Víctor Caballero, Víctor Caballero, otro periodista, pues, otro mermelero, conocido como Curven. Entonces, pay qayachirqa Vizcarra, hamuy willawaykuy experienciaykita, chaymi, chaymi suqa chiqap, porque qallariyninpiqa riki tumpachatam artichaykamunchik. Un poco de humor, pues, ¿no? Para Boluarte y Vizcarra, pues, ¿no? Entonces, kaypi riki chay tayta Curven, Víctor Caballero, entrevistarqa. Hinaptin riki, seguramente chay entrevistapi tapurqa rikaw mama Boluartemanta y posible carcelman rinanmanta riki aw hinaptin nin riki aw preparakuchkachunña prisionman rinanpaq mama Boluarte chaypim tiyakunqa nispa riki aw. Chaynañataqmi nichkan riki aw kachkanmi pation allin campo chaypim riki purichakunki, ¿no? Va a estar cómoda nichkan chaypi mama Boluarte riki cómodo y cómodoymi kakun wasinpi hinaña pation kachkan pationman lluqsiykamunqa amirunqa kutichaykunqa kaman kachkan televisionnin kanqa teléfono lliw llapan kanqa va a estar cómoda pues nispa chay periodista tapuptin rimanman karqa riki kay tayta Vizcarra. Pero kay chirimanta Qalapampa puñuruymantaqa ah apachakunanmi riki frazadachanta ukupiqa kanchuma frazada. Yanqataq chiripi puñu imarunman, mejor que lleve su frazadita para el frío. Así que ya mama Boluarte ya estás ya advertida por Vizcarra. Vizcarrata mandaykurqanki riki uchku wasiyman, aw hinaptin riki ya Vizcarraqa riki ña riki mallichaykamunña hinas willasuchkanki riki imaynas suyasuchkanki riki kay cárcel. Además, acostumbrarse a espacio pequeño es este chay nichka además costumbranaykimiki quizá kunan riki palaciopi purikuchkanki kunanqa riki uchuychalla wasichapiñam puñuchanki samachanki chay yachanki nispa riki aw. Chay ukupim isusaqa kachkan menú solamente 8 solcitos. No es 10 soles, kay hawapiqa 10 soles Boluarte nin riki aw. Menú de 10 solcitos, su desayuno, almuerzo, imaynata nichkara. Y su agüita nisparaqchu. Ay, chayllata nichkan riki ahorrachaykunqa 2 soleschata chay 10 solesmanta, así que vaya preparándose también su platita. Solamente el menú cuesta 8 solcito. Listo, ahí está un poco de humor de parte, gracias Vizcarra. Hay que malliykapamusqankiña riki mama Boluartepa carcelninta riki aw. Y kunanqa riki ña listoña carcelninpi suyachkan riki mama Boluarteta riki aw y recomendachkanña riki kaypi mama Boluarteta frazadachanta apachakunanpaq qullqichanpas puchunqañas mana 10 soleschu cuestan menú solamente 8 solcito. Mana chayllachu sino uchuy wasichallapim riki puñunki samanki yachanki así que chayta costumbrachakuchkayña. Aw y además va a estar cómoda, va a estar cómoda. Y ama extrañanaykipaq ña despedichakuchkayña ya preparachakuchkayña mama Boluarte niykurun riki aw. Bien, ma rimari wawqillaykuna pallaykuna ma rimari kay programallanchikpi audio de Santibáñez yachasqanchik hina kay Santibáñez riki grabarachikun riki aw grabarachikun hinaptin chaypi riki protegichkan chay audioman hina kay mama Boluarteta y tayta Boluartetawan riki aw tayta Boluarteqa riki turinmi kay mama Boluartepaq chay Nicanor Boluarte. Ña riki chay peritaje nisqanta ruraykunkuña chaytam riki manaraq justamente kay viajeman rinanpaq kachkaptin chay audiokuna lluqsiykaramurqa hinaptin chay viajewan riki saqirun riki aw ña kutiykaramunña y chaypi nichkarqa manam ñuqapa rimayniychu chayqa está fabricado por la IA kayna wakna nispa riki tukuyta rimaspan defendikullarqa incluso periodistata wañuchispankuraq ama kay publicacionkuna lluqsimunanpaq pero nada manam ni chaykunawanpas manchakuy kanchu astawanqa kay yachaykullachkanchik chaypi riki kay mama Boluarte Santibáñezta riki chay ministro kaptin ministro interior kaptin ninman kasqa Santibáñez chay Diviactaya chaynataq riki chay claro Diviac chaytaya riki wichqaruy porque investigawachkan y turiytapas investigachkanku mejor wichqaruy hinaptinqa manaña investigawanankupaq nispas kikin mama Boluarte puni riki kamachinman karqa. Y chayta riki kay culebra riki culebra ña achka audiotañam riki chaqchuykaramun chaytam riki fiscal ma preparakuchkan alli allinta riki aw. Imaynanpim kay fuerza fuerza kay Ministerio Justiciaman chayaykurun kay kay tayta Santibañez justamente chay investigacionkunata yanqachananpaq chinkachinanpaq riki a través de sus policías, policiakuna riki siempre chay investigacionkunapi involucrakun, entonces chaykunata chinkachinankupaq riki. Entonces chaqay alias Culebra, chaymanta ña unayña rimapayanchik, alias Culebra pay riki parlasqa kay Santibañezwan y chaypi nichkan riki, hay que interferir en labor de Diviac ante un posible encubrimiento de a Vladimir Cerrón. Y chaypitaq nichkan riki, chay ama más investigación purinanpaq wichqaykuna riki, wichqaykuna, porque Palacio Gobiernotam chay ipikurqa Castillo gobiernaptin manachu hasta palaciotapas yaykuspan punkukunatapas palaciopata punkunkunatapas haytakacharispanqa yaykurqaku, ama chay rurarunanpaqmi riki justamente wichqarachin riki wawqillaykuna pallaykuna. Aquí kaypi kachkan más delitos, imaynatay chay fiscal preparachkanpas kay asuntokunata. Ñuqa achka delitokunata qhawani, pero bueno, kay investigaqkunapa nisqanchiki kanqa. Chayñata riki wawqillaykuna pallaykuna, ña ñuqa nirqaniña kay tayta Jaime Chinchataqa wañurachinkum nispa. Kay lunista riki nimurqaykichik, wañurachinkum. Kaqay kaqay kayna kayna nispa, y justamente kaqay rimasqayman hina ña chiqapchamuchkankuña wawqillaykuna pallaykuna. Kaypi publicaykaramunku sería asesinato un crimen político. Y kayta pitaq riman periodista brasileño, mana peruanochu. Así que periodistas peruanos kaymantaqa rimayta munanchu. Pobrella wañukun kayna wakna nispalla Willaxpi kaqpas ima canalpi kaqpas amiguchaymi karqa kayna wakna nispanku. Así pues, yaqaya nantarika mana sumaqtachu investigan chay fiscalía nispakuna rimaytaqa rimachamunku, pero mana riki suma sumaqtachu rikaw, pero kay periodista brasileño nin riki kay Jaime Chinchataqa wañurachinkun porque sichum infarto fulminante hinaptinqa chayna kachkan chay partida de defuncionninpi y chaytaqa ruran kay servicio de inteligencia nisqanmi nin. Imayna chayta entendiykus, o sea, infarto fulminantita ruran chay servicio de inteligencia. Imaynataq chayqa? Infarto fulminanteqa riki runapa sunquchan qunqayllamanta sayarun hinaptin wañukun rikaw. Pero imaynataq chay servicio de inteligencia chaynarunqa? O sea, wawqillaykuna, pallaykuna, venenaykunkuyá. Chayta entendiychik. Venenaykunku kay Jaime Chinchata o venenarunku nisunchikña más entendinanchikpaq kay Jaime Chinchata pi servicio de inteligencia del gobierno venenaron kay Jaime Chinchata tin como ña ukunpi chay veneno kachkan hinaptin riki chay venenowan chay paro o infarto fulminante qurun riki kay Jaime Chinchata wawqillaykuna panichallaykuna. Chay servicio de inteligenciapa chay venenayninqa kay infarto fulminante nisqanwan venenayninqa manam primera vezchu nin kay periodista. Huklaw llaqtakunapipas kansi. Tinsi a veces runata tarirunku riki hotelpipas, wasinpipas, maypipas, aw kikillanmanta chay infarto fulminantewan wañukusqanta riki aw. Chay tarirunku. Chaychiki kay fiscalía manaña ni investigayta munanñachu. Alto que cuentata hukurun porque ya kayta qatipasunchik infarto fulminante, venenota qatipasunchik, hinatinqa ya trabajota riki quykuwasunchik ya pi may chay wañuchiqninta maskana. No, no, mejor ya dejamos ya, eso ha sido ya asesinato. nispa dejaron riki wawqillaykuna pallaykuna kay fiscaliapas. Ñaqay nichkan wawqillaykuna pallaykuna en los países exsoviéticos chaynallataq kay CIA Servicio de Inteligencia Americana paykunas utilizan chay venenokunataqa kay líderes oposición kayna o periodistas o pipas kay iskapachakuqta riki chay mafia ukunkumanta riki iskapakun willakurumanmi kayqa no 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 hay que matarlo con infarto fulminante. Imayna chay wañurachinqaku no pues venenotaya quykunku chay infarto ruraqta. Claro y claro riki kaypaqa sumaqchata chiqapchachkanchik wawqillaykuna entendinanchikpaq. Y chay veneno, chay infarto qukuq venenotaya tomarachinku kay Jaime Chinchaman. Chaya wañukun chay infarto fulminantewan. Ichaqa kay periodista brasileño nichkan manam primera vezchu runa wañun chay infarto fulminantewan. Y a la vez raro runaqa mana así nomasllaqa infarto fulminantewanqa wañunmanchu. Sino chay infarto fulminante ruwaqninqa huk venenos. Chaytas utilizan aytapis países exsoviéticos, asimismo CIA, Servicio de Inteligencia Americana. Chaywansi kay Servicio de Inteligencia Americana, tanto exsoviéticos, chay fichakunapi, chay Guerra Fría nisqankunapi, liderninkunata, dirigentinkunata wañuchinakuqku hinaspa tayron wañukunmi kay este expresidentenku, no wañukunmi este investigador, wañukunmi hacker, iman wañukun infarto fulminante. Y hinatinqa manaña investigaña, no le ha dado infarto, sunqunmi sayarusqa. Pero mana sunqunqa sayarun unqusqanraykuchu, sino venenarusqankurayku. Chaqaya nichkanña, elimina el nombre, eliminó en nombre del accidente, suicidio, infarto fulminante y a ver, eliminó nombre del accidente, suicidio y con infarto fulminante, y todavía policías de investigación del crimen sacaban comunicados que no lo permiten acceso a investigación. Jaime Chinchamantaña kayqa rimachkan rikaw. Y Jaime mana Jaime Chinchallawanchu kayna pasakun. Achka runakunawanña a nivel mundial pasakun nin rikaw. Entonces kay mama Boluartepa enemigonkuna chaqa chay su amiguita y ex ministra Españapi wañukun con infarto fulminante. ¿No? Chaqay anatapas chay Frigoinja, Frigoin kaytapas también la han matado. Entonces, ¿cuántos muertos ya tiene este gobierno wawqillaykuna pallaykuna? Por ejemplo, kaypi chay periodista nichkan riki Boliviapi pasakurqam chay runakunatas wañuchisqaku infarto fulminantewan. Los Mossad, otro grupo, paykunapas dirigentes emblemáticos como Felipe Quispe, el Mallco, paykunata riki wañuchirqaku chay infarto fulminantewan. Y ima hampitaq o ima venenotaq o ima farmacotaq chay infarto fulminante hukuq. Chay farmacopas sutin Tenexamico. An, mamallay mamam tikranpata rimachkani. Tranexamico, tranexamico. Chayna sutin. Chayta upyarachinku runaman hinaptinsi chay infarto fulminante qun. Hukpas kachkantaq venlafaxina. Chay venlafaxinata tomarachinku también le da infarto fulminante. Un asesinato perfecto, sin testigos. Chayllata tomarachinku, riki aw. Fuerza, fuerza, hapirunku, kakataruspa tomarachinku ya chayllapaq. Como wañukunña, testigo kanchu, kikillanmi wañukun, may maqasqakuchu, may maki sutillachik maqaptinkuqa kanman quyullapas, yawar wañusqallanpas. Cuchillowan tuksiptinkupas sutillachik kanman que, no, ahí está, kikillan wañukun, ahí está, por infarto fulminante. Chaqay ninku riki, incluso chay COVID tiempopi, COVID tiempopis chay chayta tiki tomachisqaku llaqtakunapi, chay enemigos políticos nisqankuna wañuchinakuy karqa riki aw. Justo chaymanta rimarqani, hina chay COVID tiempolla riki aw. Tanto Romapi, tanto Estados Unidospi runakuna wañukurqa chaysi, chayta musyakuruspanku más bien alto pisokunamanta pawakaykamuqku escapaspanku. Hapiruspa riki tomarachinku chay pastillata, pastillachu, hampichu, imaya kakunpas chay. Hinaptin riki wañukuptinqa chay COVID tiempopiqa mana COVIDwan wañukun nispa niykuptinkuqa ya manaña ni investigaqkuñachu nada. Bolsaman, yana bolsaman wichqaruqku suma sumaqta, hawanmanpas huk bolsawanraq wichqapaykuqku, hinaspa kañaykuqku utaq uku ukupi pamparuqku, hawanmanpas cementowanraq tallaykuqku. COVIDmi lluqsiramunqa hinaspa contagiaruwasun nispanku. Chayñataq nichkanchikqaya DEA y Mossad wañurachisqa al Arce Gire. Ahí está otro, pues, ¿no? Al Felipe Quispe Malco, chaytapas wañurachirqaku riki el Mossad, la DEA. La DEA es, pues, de Estados Unidos su servicio de inteligencia. Otro, también han matado al traidor Arce Gire, opositor en las calles. Igualito con Jaime Chinchas. Jaime Chinchatapas chay según kay empresario pa willakusqanman hina Luis Miguel Llanos Carrillo. Hay sospechas, más que sospechas y interrogantes y dudas sobre el periodista. Porque mana riki, ¿no? Mana riki investiganankuta munankuchu. Kay tayta Luis Miguel Llanos Carrillo ña nirqaña, justamente audiokuna kachkan rikaw, chaypi ima nirqataq? Se lo van a matar un periodista nacional. Chay rimarun yaqa semanallanman Chinchata wañurachinku. Se lo van a matar un periodista nacional. Entonces kaypi ña nichkanchikña ima pastillawansi wañurachisqaku. Ahí está dos pastillas. Tranexámico y venlafaxina. Y ña willasqaña karqa. Y Jaime Chincha yachakurqaña wawqillaykuna pallaykuna wañuchinankuta, yachakurqaña wañuchinankuta porque sapallanchu yacharqa imayna imaynanpi chay wañurachirqaku o imaynataya chaychata mana yachachkanchikchu imaynanpi porque yachanchikña kay gobiernomanta contranpi rimasqanta hinaspapas wakiq periodistakunata upallachinanpaqmiki. Ya Jaime Chincha ma, así que cállate, cállate ninankupaqmiki. Ahí está, pues el gobierno fujimorista de Dina, según este periodista, dice, el gobierno fujimorista de Dina habría fricción, disputa letal entre derechas Acuña y derechas de López aliaguistas. Acuña quiere controlar el ministerio más millonario, el Transportes y Comunicaciones. Rafael López Aliaga culpa al ministro sabotear su tren y Acuña ya había pactado con Rodrigo Pastor y Graña Miro Quesada, ellos deben invertir en tren. O sea, acuñistas y aliaguistas están peleando por el tren, nichkan. Kunanña chay trenmanta rimasunchik, chay laqla trenmanta. Porque ministro de Transporte y Comunicaciones nichkanñamiki, es ministro de Transporte y Comunicaciones, es acuñista pues. Pay nichkan ya en vez de chay laqla tren funcionanantaqa vamos a traer tren, sí, pero moderno tren nichkan chay ministroqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, según Chacón, invita a Luis Miguel Llanos, conociendo que iba a dilatar el empresario Luis Miguel Llanos Carrillo. Recordemos, en Trujillo murió extrañamente un testigo de la Plaza Vea. Murió testigo clave porque colapsó techo. Quien es dueño de la Plaza Vea? Rodrigo Pastor, socio de Acuña. ¿Y por qué escogieron el día domingo, no otro día? Para desaparición de Jaime Chincha. Para evitar investigación, pues. Domingopi wañukuptinqa riki, chaypiqa fiscalkunapas samakun, fiscal turnopapas tiempon kanchu, iman. Lunespi wañuchinman karqa o cualquier día, lunes, martes, miércoles, jueves, viernes, entonces ahí mismo riki fiscal pawanman karqa, fiscal de turno, hinaspan riki quizás taqwichakunmanpas karqa, riki. Lunestaña presentanku, chay luneskamaq certificado de defunciones listoña, velakuytapas tukurunkuña, ya pampanankupaqpas listoña, entonces ya fiscal ya no se quería meter. ¿Qué tal, wawqillaykuna, pallaykuna? Y kaymanta kay periodista brasileño masta kaykunata rimachkan, masta aclarachkan. Javier Mileimantapas rimachkan, rimachkan kay Colombiamantapas, Colombiapipas chayna igual. Chay wañurachisqaku chaqaya nichkanku wawqillaykuna, pallaykuna. Así que de Argentina también y de otros sitios también están. Entonces, kay infarto fulminante, imaynanpim qusqa runata chay hampita upyarachiptinku kakataruspa riki, o mana kakataruspallachu, simplemente que yakuta haywaykunku rikaw, yakuchata haywaykunku chay hampichayuqta. Inocente tomaron y ratuchanman infartoron fulminante. Imaynanpitaq infarto fulminante? Porque manaña chay infartomantaqa salvasunkiñachu. Hasta doctor hamunankamaqa ya estás muerto, ya estirado la pata ya. Achachallaykuna, kunan rimachaykusqanchik chay Aliagapa trenninmanta. Aliaga minalla atipakuchkan rikaw. Ñuqapa trenniyqa alli allin trenmi kachkan, ya tiene ya informe técnico 80% de coches y locomoción están bien, recuperanapaq kachkan, allinraqmi kachkan allichachinapaq. ¿Acaso chaytachum nichkan ministro de Transporte y Comunicación? Ministro de Transporte y Comunicación nichkan 40 años, 50 años ñuqa manañam purinmanñachu, manam licenciata qusuwanñachu. Porque chay 40 años ñuqa qusunchik licenciata 20 años, pa entonces hasta los 60 años, no, mucho ya pe. Sichum kanman 10 años o 20 años, entonces ya tendría pues 20 añitos más, llega a 40 años, pues, ¿no? Entonces, laqla trentaqa imaynañama permisota qusunchik, amaña qusunchikñachu nispam chay ministroqa manaña chay trenta funcionachiyta munanñachu. Pero Aliaga ima nichkantaq, manam, es recuperable todavía, fácil allichayllam kachkanqa, allicharachisun hinaptinqa funcionanqaraqmi nispan Aliaga defendichkan trenninta, pero ministro de Transporte niykurunña, no, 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 laqla trenes no vamos a autorizar. Autorizaspaqa autorizaykusunchik musuq trenta, nuevecito. Hinaptin chay suq proyecto hamukunqa riki kay Callaomanta hasta Chosica ka tren purinanpaq, ya paraderos, doble vía, un proyecto nispa riki ministro de Transporteqa rimachkan riki, pero en el futuro mana kunanchu. Aliagañataqmiki como ña laqla trenta aparamunña que permisollata munachkan rikaw, trenniykuta allichaykachipuwaykunata ya funcionananpaqña nispa rikaw. Ahí está, pues ese asunto de los laqla trenes, wawqillaykuna, pallaykuna. ¿Ah? Está, pues trenes en mal estado, la Aliaga necesita reparación, 84 vagones y 90 antes de operar según informe. Falta mantenimiento, falta mantenimiento a los Laqla trenes de Aliaga. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna, mas rimari kay programallanchikpi. A ver, chayñataq riki chaynallataq, a ver. Mallay mama. Willaykunapas chay lawmanta wak lawmanta chayaykaramun. A ver, imaraqtaq puchuchkan, a ver, taqwipachaykusaqya, pantarunim kay tren Aliagapa trenninmanta rimaspa. A ver, vamos a ver nota informativa. Kay congresopim wawqillaykuna pallaykuna preparachkanku informinkuta rikaw imapaq ama kayna congresopa mana allin rurayninkuna utaq Boluartepa mana allin rurayninkuna ama publicasqa kananpaqmi proyecto leyta ruwachkanku. Chaynapi riki anki periodistakuna yachanqa hinaspapas ama rimanaykupaq. Chaqaya nichkanña riki predictamen sancionar a los medios de comunicación, mensajes de WhatsApp, correos electrónicos y otras comunicaciones privadas. De aprobarse, periodista que publique chat podrían ser denunciados y obligados a realizar actividades e instituciones públicas en fines de semanas y feriados. Kaywan riki amaña paqway willakunanchikta munachkankuñachu rikaw kayqacha congresopa kayqacha gobiernopa mana allin qacha ruwayninkunata mana publicananchikta munachkankuchu wawqichallaykuna panichallaykuna. ¿Qué tal congreso wawqillaykuna pallaykuna? ¿Qué tal congreso? Chaypaqmi ichaqa maqta maqta kawsapaqllaña kakuchkan congreso rika wawqichallay panchallay. Ña riki listochallaña kachkan. Entonces, bien wawqillaykuna pallaykuna, ma rimari riki kay programallanchikpi. Chaynataq kay trenmanta, trenmanta rimaspa tipanakuy kachkan riki. Justamente chayta qunqaykuchkasqanchik wawqillaykuna pallaykuna. Mas urachaman churaruni riki, ahí está. Kay Ministerio de Transporte y Comunicación kay Aliagamik atipakuchkan trenninwan riki wawqillaykuna pallaykuna. Ma trenninqa allichachinam allichkanraqmi. Un par de mantenimientos, listo. Ay, kay Aliaga no sé imayna runay kakunpas, aw? Yaqa sunsu warma hinam rimakun atisqanta wawqillaykuna pallaykuna. Kay tren manaraq hamuchkaptin chayllaraq chay trentam donawachkanchik nispa rimaspan ima nirqataq? Moderna tecnologiawan maqta mantenisqam kachkan chay trenqa. Uf, imataq kay Perupiqa ni chay tecnologiataqa riqsinchikchu. Está funcional chay trenqa funcional, está con moderna tecnología chaywan allichasqa. Tren chayaramun Limapi chay primer tren chaqay aw carrilchanmanta lluqsirun chaypa sutin descarrilamiento. No se descarriló, solamente se salió nispallachu nichkaraku. Chaypi tapunku periodista, trenqa maqta allichasqam hamuchkan nichkarankitaq. No, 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 falta mantenimiento, ninñataq. ¿Ah? Chayman transporte niyku, no, 40 años, 50 años, ya no vaya. Muy laqla, ya están, muy laqla. Y no, mana allichachinapaq servichakuchkanraqmi nin Aliaga. Transporte niykuru, mana, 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 kunanqa trenqa musuqta ruwaykusunchik proyectota, este tren moderno, moderno del año, amayka laqla trenwanqa nispa. No, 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 no. Trenniymi rinanqa, trenniymi, si no le hacemos paro, hacemos paro, parotaqa rurayta, yaqa chunka runalla parota ruwan. Kunan ministro de Transporte y Comunicación denuncianqa a la Municipalidad Metropolitana de Lima ante Fiscalía y Contraloría y el Congreso. Kimsanman, Transportes denuncianqa a la Fiscalía, a la Contraloría y al Congreso por trenes donados obsoletos, o sea, mana valeq trenta donacionpi chaskisqanmanta. ¿Ah? Aliaga imaynanpim trenninmanta atipakuchkan, porque chaywanmiki pay riki campañata ruwayta munachkan, riki, trentapas ñuqa ratuchalla funcionarachini, manan chay llapa imanimi caviar munarqachu, pero ahí está, pues hemos hecho. Presidente yaykuruspaqa riki, igual voy a comprar trenes pa aquí, pa allá, uf. Anchay ninanpaqmi wawqillaykuna pallaykuna. Así que son trenes obsoletos según Transportes y Comunicaciones, así que denunciapas kanqaña riku wawqillaykuna pallaykuna. Bien, hora ganawachkasqanchik wawqillaykuna pallaykuna, hora ganawachkasqanchik. Chaynaqa riki paqarinkunaña riki mas willakuykunata qipichakuykuspa chaykamullachkasunchik. Ripukullani, pasakullani riki wawqichallay panchallay, achka rimaykunaraqmi kaytaqa kachkan, pero ña horam ganaykullawanchik, ya son 9:05 de la noche.